Pathian hepina ziakin Christmas thillawkna hunte haw a la sunzawm kit thei dingin i um a, lungdam um tak zet a. Tuzan hun a hin Pathian thu Chanchinpha Luka zik bung 2 châng 7 chun hiti hin a kizik a: Tichun, a chapa masa pen chu hung piang ta'n, nautuamna puan in a tuam a, khualbûk ah mun a awn tâk lo ziakin gan an kuang in a sial tau hi. Khualbûk ah mun a awn tâk lo ziakin, ti ahi kha. Luka ma kha bung 9-na châng 58 i sim ahi chun ti'n a kizik hi: Himaleh, Jesu'n a dawnhu a, Sialte'n kua nei un, chungleng vachate'n le bu a nei ui; himaleh, mihing chapa hin vang lungakna ding le nei puai, a ti. Mihing chapa hin vang lungakna ding le nei puai, a ti. Lalpa'n a thu thiangtho i sim lat i chan siat ua dingin malei sawmpiak hen la, Pathian panpina don in pauchapna tawmcha vak nei masa hitiu. Aw Lalpa, ka biak uh Pathian, tuni tak hun doi um tak mai a, ka ma-âng ua naicha um Christmas thillawk a la chanchinpha kipawlkhawm kit thei ka um ziak un la kengbul ah kipâk thu ka gen uhi. Tuzan a hin la thu nang in hung puang kit inla, la mite'n nangma mêl ka mu chiat ua, nangma ka nai theina ding uh leh nang â ding ah mun ka siam theina ding un, la thu nang in hung puang tei le chun ti in, la panpina ngaina in ka Lalpa doi tak uh Jesu Khrist min ka niu hi. Amen. Christmas hun a khan lei leh van siamtu Pathian chapa khawvel ah hin nang leh kei tan dingin a hung a, hilele mun a chang zo lo ahi ti hi. Hukdampa'n mun a chang zo puai ti hi tun tak ah i thupi ding ah ka hung têl chu hi. Lei leh van siamtu Pathian hial chapa in bangtidan a Bethlehem ah kha mun chang zo talo a diam? Israel mite kiang hin Pathian hin a hil lawk lo a diam le? Naisai lo ve, jawlneite mangcha in vêl tam tak a la hil chian. Jawlnei Mika bung 5 châng 2 i et ahi chun, Himaleh nang Ephratha, nang Bethlehem, Juda phungte lak ah khat, himaleh chin neu pen lo hial ding la hi, la sung ah kipat in uktu, vaihawmtu hung pawt ding ahi ngal a, ti in Bethlehem ah vaihawmpa hung pian di thu kha a pianna ding mun hi gen lawk sai. Zia ban ah chun Daniel bung 9 châng 25 i et ahi chun, Jerusalem tundin kit a sak thak kitna ding ah thupiak a pawtdaw kipat sathaunu a um, lal hung um tiang chu hapta sagi hi'ntin, a ti. Pathian thusut thiamte chun zia hapta mang ah chun a pian ding hun awm tawk hi a la sutdok mai thei dingin a la gen ahi. Zia ban kit ah chun Jawlnei Isai bung 9 châng 7 i et leh, a hung piang dipa hi kua ahi em? A thuneina chu hung khang zel intin, David lalchutpha leh a lenggam chu kichamna hung siam intin, ama'n dikna leh thutak a tungdet ding ahi ti thute haw kichian tak in hung dipa chungchâng a la gen a, chun a lalgam chu kumtuang tiang ahi ding ahi dante a la gen kit bawk ahi. Zia tilo hileh mun dang ah, a hung piang dingpa chanchin mun tam tak ah suklat in a um a. A chutileh bangtidan ah Israel mite hin a hung piang ding van lalnau hi hethiam lo ahi diam u? Bang hin a hetbuaisak ah Lal Jesu hin mun chang zo lo hi di aw ti hi dotna um thei a suak ta hi. Van lalcha'n mun a chan zaw lona ziak hi bang ziak pen ahi diam ti hi sut le hen, a kaikuang di maw, chemtatte pu tuanthu khan kaikuang kha a maw pen ahi bang a hawl u, a tawp a tawp in a mu. Tu zan a hinle a kaikuang di kha bang ahi diam ti hi hawl leu hen nop um i sa hi. Pakhatna chun zinhawmpa hi maw vak chan go phot tiam hi ti ve. Mal zinhawmpa hin bang a ti, ama â ding hi mun a la siam talo ahi di. A ziak ding ah pakhat ka ngaituana kilang chu, malzin a tam talua hi ka ti hi chu. Malzin a hung tam tak tak ah hin chu, mi hi a special leh special lo khen theilo khop a tam hunte haw a tung sek ahi. Kei chu ka pang chet pua. Tuma deu khan thingtâng lam ah Munpi khua Christian Khanglai Pawl General Conference a um a, malzin kha a thingtâng khawneu tawh kiguan in a tam talua buai thu kha a gen u. Enkolte le lungsiat um hial a khan a buai u hi. Thingtâng lam ah ka um lai in, tu ah i bial Saichâng lam, Leiyangphai bial ah Saichâng khêl ah khun Lailong kiti um a, Lailong ban ah khun Lailong S kiti khat a um kit a. Zia Lailong S ah khun khanglai khawmpi mang dingin, Saichâng bial khanglai khawmpi mang dingin kisingsa ua. Tak ah chun kei leh ka lawipa khat BD Gangte kiti hi thugen dingin ka hi ua. Keute ni le ki speaker sak deu ah chun ka chia u. Zan puan di le ka ngaitua pua a. I gam uh, gam buai hung phat kit lim lim, mi chêng kit pan pan lak khai ziakin buai ma ma chu in um kha leh in nga dan ahiu. A leh in nga lak ah chu khawmpi khan mi 150 vel hileh kilawm. Khawmpi kha vak zin tung ta mai chu a buai tak tak tau ahi amau le. Bangti ti hem in an a huan u, an chu ka ne thei ta ngei u. A leh biakin ka kikhawm u, thu le pha tak tak ka gen u, ka pel tau a. Mite haw chun a lupna ding dawl u kingaitua chiat u a buai tak in a um u. Keute ni kha a speaker kihi sam chu hoi tak hem khat ah chu kigiak tena lo de hem ti lungmuangna lai. Khai le giak hun hita, hoi tak a giak de diam ti ka hung buaipiu leh a la kikhel vek ta. Tuang lai, tuisual i ti, tuithei bul chan chan ahile mi a giak dim gam tau a. Tapsak haw hile khapcha ka la mang hial tau a. A leh in khat ah chun ka van ngaknau chu ka va lut ua ahileh ti chu dim chak kei ta. A leh in neipa chun jâlkhun a pat in, a leh note ni giakna di nei nailo maw ti i. A hung tho ah, mei ka ti kua, mei pang ah chun ka chu a ka ngaitua u. Pawlam thingtâng khawsa ngai chun hentin pawlam jâlkhun a ti sek uh. Jâlkhun chu um pua, pawlam ah khun tapsak leh bang kikâl awng hi thing a koi a um a. Zia thing chu in mai lam ah ka thakdok ua, jan a jan ka phiat thiang u. A in neipa chun sepai pan lai ah brandy coat a tiu, khu lui deu khat hi a hung pawtdok ahi chu ka pha u, a chung ah chun ka lum tau a. Keute ni kha ki speaker sak deu a, puan nuai sil di chau keng kha puan nuai sil tawh. Zia chung ah hung giak kha chu jan i mut a hak khop mai a, mei chu ka tik deu zing mai u ka khawvak uhi. Ka gen nop zawk chu maw, zia tiak ka khan ei bawl pha puau in ka thasi ka ti lam ahi pua. Ka gen nop zawk chu malzin a tam bêk sek a, duat chuam kha um thei talo hi. Mi zosia kha kiting lo chiat lak ah khan, a special deu di le um thei talo khan ka buai u hi. Tuni hin le vak thil leu hen Bethlehem ah, khawneucha Juda khawpi ah chun malzin a dim a hung tun ah chun zinhawmpa a hem khualbûk enkoltupa dingin le beidon um tak hi ding dan ahi. Lal Jesu â dingin mun a pe thei ta pua. Ka ngaitua sek a, Christmas ni hi eimau lak ah hinle malzin a tam sek hilo hem? Thil chi chuam chuam, Christmas ni ah hung malzin sek chu maw, a châng leh kicheina hi malzin poimaw lak in a pang sek ve. Kicheina hi ngai poimaw in um sek. Ahinla, Christmas leh phalbi a kituak hi vangphat a um hi ka ti chu. I van hoi pen pen a kichei thei dingin a um a, Christmas lai hi phalbi tawh kituak hi vangphat um in ka ngai. Ama vang chu maw, ei un kicheina hun lemchâng ah i mat lai uh hin, i Lalpau Jesu Khrista a lalthuam zosia lip tha a, puan a tuam ah um a, gan an piakna kuang ah a lup hun kha hi ti hi i ngaituana lungthim un geldok thak kit le hen nop um ka sa ma ma. A ban kit ah chun luaithena hi maw, Christmas sung ah hin luaithena hi malzin poimaw tak khat in a pang kit a. I minister pension ta, ei famsan ta, Pastor Gentinlam chun Christmas ah luaithe sâng ah hin, Christmas ah hin Lal Jesu min in an hile kingawl zaw hen la, zia sik ah chun Lalpa na hi kisêm zaw leh ti thu ur tak in a la gen a. Lungkhoi um ka sa khop mai a. 1993 kum ah khan Santing ah ka um lai un, lenkhopna hin debate ei neipi u. Debate ah topic chu inpi ngaidan in Christmas ni ah luaithe hi a phai ti ahi. A nialtute chun a pha puai ti ahi. A phalo lam ah chun ka pang u keihaw lawi le. Ka gen sau sau u, luaithe sâng in Lal Jesu â dingin thilpiak hi kila khawm hen la, thagau mangthaite matna dingin kimang le ti haw ka gen u. Ahileh a phai ti pa inpi ngaidan genpa hung kipan ta e. Kei chu khutichun ka ngai puai. Christmas ni hi maw, lei leh van a lal pen, mi lopi pen hung pian ni champha ziakin a lopi thei pen a lop di. Tuni a vok i tha mai mai hin nep ka sai, kinei leh sial kithat hen a, lawi le kithatna lai leh ka ut ahi ti. Nial ngaina um talo khop in a dik hi ka tiu a, ama chu hat pen in a pang tai. Luaithena hin Lal Jesu'n mun a chan lo khawlaw sekna malzin lak in a pang ahi. Mun tam tak ah hin Christmas ah hin Khrista sâng in luai in lungthim a lâk mang zawkna tam ahi. A dang kit ah chun nunnop, a Christmas nunnop him him, bangti zawng in mang leng a nuam diam ti lam pang buaipi mawng mawng a, a nuam ding buaipi pawl hi a kitam ahi. A hun mawk that la zing pawl, nunnop mat a mang pawl, lenkhop chau buaipi pawl. Mun khat ah ka thiltuak khat vak gen kit ka hi. Camp crusade ka mang u le, biakin kikhawm ngai mawng mawng lo. Ahiziak ah chu maw, lenkhop di ti ngei ngei u leh khuang bul ah chu zan khawvak a le lengkhawm khuang khen khawvak pei. Lenkhopna na na chu zan ni zan thum a tiu leh le pang zing pei. Biakin lut mawng mawng lo mi khat a um chu la, bang thagau ai ta di. Pastor khat in a thesis a gen chu, ka thesis min chu khuang thagau ti ahi ti. Khuang thagau vei chu le hi mai thei maw, khuang a khetna kai leh a lungdam mai. Pathian thu in a hinkhua gil tak a lua lo hileh kilawm tak mu dingin a um kit bawk ahi. Zinhawmpa hi oimaw thei tak chu ahi. Himaleh, zinhawmpa'n mun a pe puai i ti zing lai hin, a en a, gibûk zosia dim zaw nung ahi ta puai, hung ti mu, a ti. Gan in lam kha phiat thiang ah, a gan in bêk ah a giaksak kha la maw, zinhawmpa hin. A leh eu un, bang gual mun i pi vem? Christmas ni hin Lal Jesu hi bang gual mun i pi vem? Ti hi tuni hin eimau kidong le hen nop um i sa ma ma hi. Zia ban chun dangka sum ngainat hi sual tin bul ahi, ti hi zia tak ah hin mu dingin a um kit a. Khualbûk ngâkpa khan a chungnung pen a hin a tiu chu aw, khualbûk tuanthu ah hin, a insawng chungnung pen a hin room pakhat Messia ding ah kiguang gal a um hi ti. Hi chu midang hung leh le a giaksak ngailo, Messia hung hun hun a giakna di ti a, a koi zing chu. A leh zia chung ah hin malzin a hung tam ta, malzin a dim gam nung ah chun, zia tak ah special ah la koi pen kha ei pi'n a hung ti. Pe thei pua'ng ka, Messia bangtik a hung di ka hetlo ziakin hung pe theilo di ka hi ti a, a nang a nang a ti. Ahileh zia hun ah hin a ti chu, zia tuanthu chun, sepai sap lian tak khat, a liangko leh âksi pâk ziang khat kha hung a, dangka dip lianpi tak hi table ah chun a hung nga chot a, zia room kha lei piak ding ahi ti leh, en vang vang a dangka dip hin chu lungthim chu la hi ta'n a e, a pe ta mai a ti chu. Zia chu a piak zaw hun sawt lo cha chun Mari leh Joseph, Mari gai gim ta ma ma, nau nei hun nai cha ah, amau lam hung zuan a mu khan, a khanglo chet ta kikhel man ta ti chu. Zia sepai sap lian chu i Bible ah Kornelia hi ahi, ti ah gen pawl a um bawk uhi. A leh, zia tak ah tuanthu chu ka vak ngaitua leh a na ma ma zing chu, zia khualbûk ngâkpa hin kum sawtpi tak chu zia chu Messia dingin a la veng bit zing a, himaleh zia nitâk khel khel ah dangka sum ziak ah khan zia khualbûk kha a la pedok ta. A piakdaw zaw zaw in a lua ding tak tak pa hung a, bawngbûk lam ah chawn mang in a um ta hi kha. Zia khualbûk tuanthu hi i sim vang ahi chun, lungkhoi um ma ma chu, thepna hi ni khat thu hilo ahi. Awl awl a dangka sum ngainatna a la lût hi, hei dan tuanthu kha mu dingin a um ahi. Tuni hin hun a hung chia zel a, khawvel lopina leh khawvel hausakna'n i lungthim la kiam hi, hei in, Lal Jesu'n eima hin mun chang lo in khualbûk vengpa gual ah hin a tawp a mong bawk di hun tak a, maljawlna don di hun tak ah, zia khualbûk hi midang kiang ah i la pedok kha mai diam ti hi thil lau um tak hi in ei ngaituasak ahi. Lal Jesu Khrista nungzuite lak ah Juda Iskariot i ti pau khan le, side income dingin dangka chêng 30 a la kilâk a. Dangka 30 hi la leng le, Pathian bangkim hi theipa hi chu man leu le that thei pua'n au ti chu a ginna chu hat ma ma hi mai thei ve. Himaleh, dangka 30 mai kha la, bang a dit a ngai e, a hinna dit kit a ngai ve. Thil lau um tak ahi. Thuthung lui lam i et kit ahileh, jawlnei Elisa suakpa kha Gehazi khan puante haw leh dangkate haw, puan hina ei ama lâk kha, Puan bangzat hem a la kilâk a, a dit kitna kha bang he? Naaman phâkna zosia Gehazi in a chang ahi. A puan lâk sia sia kha phâkna'n a dit kit ahi. Sum ngainatna hi thakhatpi hung lût ziang ahilo mai thei. Awl awl a hung khanglian in, i hinna hi sum leh pai in a hung lua dim zaw tak leh, Lal Jesu â ding ah mun umlo in a um kha thei sek ahi ti hi a kichian kit bawk ahi. A le, i tak ah chun ngaitua zui kit ding chu, Jesu pian lam kha maw, Bethlehem khawmite hin a he pua ti chu, zia tuanthu bu ah chun Lal Jesu pian lai khan a pa Joseph hi nau dom di hawl in khawpi sung lam khan a va tai vel a. Nau dom ding a va hawl kâl in nau nei chu hung hun ta, Mari'n ama ngawncha in nau a la nei a, gim tak in a la kibuaipi ahi, ti ahi. Chawl tak a pang ahina chu nau pianna khan Mari'n genthei tak in ama mai in nau a hing ahi ti kha lungthim in vak tepte kit leu hen. A ban kit ah chun zia chanchinpha hi maw, a he di dawlte'n a heu a, a hetheilote hin Jerusalem khawte'n Lal Jesu pian lam he kei lo a um lai u chun, daipam lam ah belam chingte haw, mi mawl tawp a ngai uh, khaw sung ah um tâk a le ngailo uh, daipam lam ah gan chingte haw khan Lal Jesu pian thu, khawvel hukdampa pian thu a la dong dai tau hi. Khawsak lam pek ah mi chingte haw kiang khan le zia message ma chu, a message don uh hi a kibang ahi. Amau in le Judate lal, khawvel hukdampa pian thu a la dong bawk uhi. Thilsiam ganhing zosia'n zia ni a hin hukdampa pian thu a la he tau a, Bethlehemte'n a la he nailo ahi. Tuni hin kochuam mite haw hin ngaitua thak kit ti, khawvel hukdampa hung piang hi eimau taksa hechian lo a i um khâk ding a la um ma mai. Midangte'n van angelte ah kipat a la he ta, âksite ah kipat a la he ta, nang leh kei hi a hechian lo lawi ah i pang kha diam ti hi ngaitua in a poimaw ma ma hi. Poimaw ka sak ma ma zing chu, zia ni ah lei leh van siamtu nausen doi um tak a hung pian a hin mun chang zo lo in a um a. A pianna dingin guatsa um himaleh chu chang zo pua, gan in ah sial in a um a. Zia hun mai khan a tawp puai. A thi tiang ah khan zia khawvel ah hin mun a nei ta pua. Pathian thugentu pakhat chun, lei in le dawl tâk lo, van in le dawl tâk, lei leh van kikâl ah khaikâng in a um ahi, ti in a la gen uhi. A hinkhua pumpi kha vak en ti mu. Jerusalem a tun tak le ziate in ah chun nuam tak in a giak in, Jeriko a tun tak leh ziate in ah chun a giak hi ti haw hi mu ding a um pua. Sûn ni tum tum in gam chanchinpha vâkvaipi a, tângkopi a thu a gen a. Jerusalemte chu nitâk lam leh kile kit ua, Jerikote le amau khaw lam ah kile kit ua, Bethanite le amau khaw lam ah kile kit chiat lai un, ama khoi a um sek ele? Nitâk lam a hung hi phat leh, tâng lam ate kaldok in, jan khua khua in Pathian kiang ah ama ngawn in jan hunte haw hi gamlak ate chun a mang sek ahi, ti hi mu in a um a. La phuaktu khan a gen chian a, Himaleh nang â din Bethlehem gamthip, Galili gamthip gamdai ah, sialte'n kua a nei, vachate'n bu a nei. Himaleh nang â din Galili gamthip gamdai ah maw, a ti ahi kha. A hun tam zaw, jan hun tam zaw hi chu gamthip a, thalêk a, a hun a mang sek ahi, ti ahi. Tichun, a thi ding jan, khawvel a nutsia ding jan ah khan, a thi jan ah khan a luang chu la thau a. Zia chun lopi tak in mi hausa thân ah vui in a um ahi. Zia kha lei chung ah mun, lei ah mun lopi tak a lu mu thei dingin a hung um ta. Tichun, a ni thum ni'n kaithaw kit in a um ahi. Ahi tak ah hin tuni eimau lam i vak ki et kit ahileh, kum 2000 a liam ta, zia tak ah chun i la phuaktute'n bang a gen u e le, Pu Liankhawpau chun bang a gen e le, tu tiang hin Lalpa khawvel a tawm. Tuni i chênna khawvel uh, i kochuam sung hin Lalpa'n zia lai ah mun a neilo bep kha leh tu tiang ahi chang zo lo in, lalna chang zo lo in a tawm in a pang zing nalai em ti hi tuni kochuamte'n i thil ding un doi um i sa ma ma hi. Tu tiang in Lalpa chu khawvel a tawm. A tawmna sial le hi thisan a chawksa nung kha hi ngal a. Tuni ama lal lukhuk dingin siam hitiu. Khristiante lak ah mun a chang em? Kochuamte lak ah hin mun a chang em? Kochuam naran le lo, lawi upate lak ah hin mun a chang em? Lal Jesu hin ti hi a poimaw a. Mipite lak ah mun a chang em? Christmas mang a lim ma ma, lam dup dup ziangte lak ah hin Lal Jesu'n mun a chang zel nam ti hi eimau i kibûk din doi um ka sa ma ma zing ahi. Bethlehem tuanthu a la ziktu J. Fletcher Ray kitipa'n a zikna hin, mi poimaw tak khat a la zik khop chu, Lal Jesu a pian ni a, Mari'n nausen a la dom a, a la etkol piak a, a la suthiang a, a la zen a, a la kithuapi kha mi khat a um a, a min chu Joani ahi ti. Ahileh hun a hung chia zel a, Lal Jesu kha kum 30 val zia lei chung ah um zaw nung ah khan, ni khat chu cross le ka hung khai kâng tau a. Cross a thi nung ah khan nungzuite'n a va la thau a, thân a vui ding ua khan, Juda dan ah chun sathau nu a, a luang kha hoi tak a sukthiang a, sathau nu a puan a tuam kit ding ahi. Zia hun ah khan zia nu Joani ma hin zia na kha va sêm kit ahi, a tiu ahi. Ka ngaitua hileh, zia tak ah hin zia nu hi mi vangpha in a lawm lawm e. Khawvel ah hung piandok a, a la khoi masa in a pang a, a suthiangtho leh a tuamlumtu in a la pang a. Khawvel a nutsia a, a luang cheimawitu in a va pang kha kit a. Mi vangpha in a lawm lawm e ti hi ei ngaituasak ahi. Tuni hin ka ngaitua, Lal Jesu Khrista hung pianna Christmas ti ah i la lop sek uh hi, lop tâk ma hi, a lopi hi, lawm hi ti, theitawp in Pathian chawihoi in, ahiloleh Pathian â dingin kimangcha tin lunggil zosia'n i pawl ding ahi. Ama i biaknau, i tak ah Joani gual ah hin, khawvel ah hin chu ama'n chu mun leh mual hi mamaw pen in a nei pua. Sialte'n kua nei ua, chungleng vachate'n le bu a nei ui. Mihing chapa hin chu lungakna di cha le neilo ka hi ti, lungawi tak in zia khawvel hi la mang zo a. Mun a chan lo ziak a gan an kuang ah kisialpa kha, mun a chan lo ziakin cross ah khai kâng in a um kit a. Tichun, a khawvel hinkhua mang zo ahi kha. Lalpa gam a tun ni tak leh, zia ni a lawmman chang thupi na ka ti e, Joani hin a hung pian lim in hoi tak in a la enkol a, a thi nin le la enkol kit a. Tuni hin Pu Liankhawpau in thase tak kawm a la sak kha. Tu tiang hin Lalpa chu khawvel a tawm, a tawmna siat lei ah hin, zia siat lei chung ah hi eu le um hi ziak un, Lalpa tawm talo ding. Aw Lalpa, zia hun lai khan mun la chang zo pua maw? Tuni hin chu ka lak ua hin hung chêng inla, keima hin mun ka hung piai, keima hin hung chêng inla, la doi gual in lal in vaihawm ta'n, ti hi kipumpiaknau hileh nop um i sa ma ma hi. Van lalchan mun a chan lo kha, tuni'n Bethlehem, malai Bethlehem khan mun chang lo maleh, tuni hin ka thinlung bawng in sung ah hin, Lalpa, nang a ding mun ka guanggal a, ka la phiat thiang tai, hung chêng in, ti in i chial lut thei diam uh? Lalpa'n a thu thiangtho i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak ta hen la.